Dünyada böyle yerler bar ki, o yerlerge bütün can-yürekten barmağa isteysiñ. Şeer gürültisinden qaçıp, mında tabiat alanında raatlanmaq isteysiñ. Böyle yerlerinden biri Keriçten 12 kilometr uzaqlıqta yerleşe, bu Töbeçik gölüdir. Qırımtatar tilinden bu ad Küçük bayır kibi tercime etile. Töbeçik gölü, Keriç yarımadasınıñ cenübiy-şarqında yerleşken eñ büyük körfezdir. Uzunlığı doquz, keñligi eki kilometr, meydanı 18 kvadrat kilometrni teşkil etmekte. Şarq tarafında gölçik, Keriç boğazından tar, keñligi 100 metrni teşkil etken qaburçaq taştan ibaret olğan topraq parçasınen ayırılmaqta. Gölniñ azamiy terenligi eki metrge yete, şunıñ içün suv mında yazda yahşı qızıp, suvuq vaqıtta öz sıcağını aman-aman saqlamaqta. Gölniñ yalıları öyle yüksek ki, töbeçikni uzaqtan körmek imkânsızdır. Çoq yıllar evelsi göl bir balaban olmağan körfez edi. Onı Qara deñizniñ dalğalarından qorçalanmaq içün qumlu obanen sıñırladılar. Şimdiki vaqıtta gölçik deñizden ayırılıp turmaqta. Mında kelgen turistlerni tek dülber manzara, taze ava ve temiz suv degil de, şifalı müit de celp ete. Meraqlısı şunda ki, gölniñ tübündeki balçıqlı yanardağlar suvnı minerallarnen zenginleştire ve yetecek qadar tedaviy tuz ve balçıqnı çıqara. Yerli sakinler evelleri bu yerde balıqnı qolnen tutqanlarında eminler. Bugün de bugün ekologlar gölniñ ekosistemasını, tabiat zenginligini, şifalı balçığını qorçalaylar. Tedqiqatçılar aytqanlarına köre, bu yerniñ birinci balçıqnen tedaviylengen noqtaları da qadimiy yunanlarnen qurulğan edi. Bunı gölniñ yanında arheologlarnen tapılğan içtimaiy qurulışlarnıñ qalımtıları ve taşlar üstünde yazılmalar isbatlaylar. Böyle tedaviylev hanesini on doquzıncı asırlarnıñ soñunda qurdılar, o 1907 senesine qadar çalıştı. Bugün de bugün er bir insan bu acayip körünişler, qumlu plâjlar ve Keriç boğazınıñ suvlarınen keyflenmek içün Töbeçik gölüne kelip, daa çoq kereler qaytmağa ister.